Consultative. Daoine all in YouTube. Calas Gaeilge seo ar náisiúr ríist chun na beánaín Gaeilge chuir stacha bhór sub-boxes ar YouTube. Agus fiach ar an cluiche úntach sa na graphics go híomhann nach bhfuil siad cuapan anamtóir agus gan daag níl amach an maga cluiche haine sé seaché tá sé anna dhheacair agus tá sé anna dúr. Mar sin níl míad chun é immert in nunad tá míad chun beánaín Frog Fractions immert. Is sioclaithe flash eile tá sé saoirneasca díolchar cuap má hasíonút an cluiche sam immert. Ach bhfuiln dit an cluiche seo immert in nunad is cluiche é a tháinig mach an bhliain seo chaite agus stoch go gafan tú go bhíochann sé anna himplí úsáidan tú frog agus bin tú síosam sa náin nó sa luch nó péanát a háise úsáid a hanga chun na fehidí ithe. Nis fáilhinn an cluiche seo aine dína óg dína fásta gan daut má han tú óg carró sé leit lena chodáin a álam ach má han tú fásta fóst geo tú anahanamh as an cluiche seo mar ní sé chó sin plís a dhéachann sé mar tá heile bhí a bhuiinn leis an gléir so nach féidir lom fiú ar bhá mar luiteigh sé an bhistéir a bhuiinn leis an bhd ar fad. Ní féidir lom é rá ach cacha tú é immert má sé immerthar go hana hain stoch go bhfuil sa go cad a Harlín sa chluiche nó an Darlíon éonrad ní féidir lom rá beidir go cluiche siimplí seaigh beidir go bhfuil am asma bheabhar beidir go bhfuil sé go haine sé fad. Ach má sé dá má alma go immer an cluiche seo is féidir leit díon an googling ar Frog Fractions agus geo tú an cluiche láireach is féidir immert mar dúirt saoirneasca. Tám sé gimmert seo ar mo laptop chuoineair agus níl sé annach chóchtach an airchar mar sin is féidir immert ar einsáis machine bhfuilhinn dit luch nó mouse úsáid chun cabhair thuirt dit lena controls ach nis tá an an chud ifirchas suas ar an scáláin nuair ein tú na fehidí agus well má lean túirta immert cí tú cad hélínte sin léir ach níl na rá leat mar ní hasína mé leite dúh. Tá bhd aon teile má hanín bhí ar nós Mavis Beacon leat tá beánaín clóscríofa sa chluiche seo chomá agus Cama bhá tá sé sin annach sí múil fad bhach sé go húntas amach fochail Gaeilge a gcuin fach fiacail tulg fiach ar an chunt nó fiacail eile som chomá tú gilí non faic do an tones do tanas na matáin nadidir nán animacal net líontán tennis credh de haid ségint nadidir teirgí focail dá í beidir go focail níos fórga sin mar sin svet beánaín Gaeilge na álam chomá má chuirn tú focail Gaeilge lena focail bíorla ach mar dúirt cluiche fiochann sé siimplí ach níl si ó siimplí sa cheapfá. Inis tá hartar cit a chuir a subscriber gom mar sin a ggurh maithagúh go léir agus fáiltar bhóibh na daoine nó testínom níos mó físna dhéanamh chun mo bhuichas gháilíomh chun tachtan sa tachtaí mo phobal beag Gaeilge ar an idirlín agus táim anna hásta ar fad go bhfuil an channel ag fás gach lá agus samíd ag scapa ortanga fuair na tír. Nis bhd eile has go mar bhá meall an cluiche seo ná smálam an slí nach deir sé leat gachfud a chail tú dhéanamh tá beagán mistéir buint leis agus chail tú na freagmhaíoltamachta hain ní chuirann sé tutorials ar an scáláin nó aonrad just chuirann sé tú staach sa chluiche agus bíornat fáiltamachta hain chunas bhd é dhéanamh agus gan dát ní bheith Alice tríis Wonderland aimsú man raibh sí tríis dul ag an chonín mar sin is fróg tusa agus má hastíon uait an fáiltamach cad é an bistéir a bhaineann leis an cluiche seo well máilta bhirt a gimmert agus aberlum cad a Harlíon gur mágad as fiochan sin éon dragún mhuar
ní hastíanam a heile spáintíomh trééis sé seo mar latic sé an cluichadíh ach mar chéan tú fáinmhodí trí sais fion trééis tamil sin é deire an clip ní hastíanam a heile spáintíomh immer an cluiche agus abalam cada ceapan sibh mar dúirt ar ma Facebook le déanaí tá an saoil go húntaach má chreideann tú ann agus tá an Gaelin go húntaach má chreideann tú ann chomá. Slán go fóill.